Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kas panangirugi tayo dahi atawen, panangrambak tayo met ti solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos. Dawaten tayo, taiso kumati ina tayo, iti buong atawen. Tarabayan na tayo, pasantuan na tayo. Tuladan tayo nga rin itinadalos a puso na, sapay kumata makatungpal tayo, iti panagdalyasat tayo, iti dati baro atawan. Pagyamanan tayo met dagiti grasya, panubok, dagiti panangisakit, panangilala ti Diyos kada tayo, iti dati naglabas atawan. Bigbigan tayo met dagiti nagkapsutan tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem konatayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, taika kaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay kapayapaan. Pinupuri ka, itinagdarama, sinasamba
Pumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti pannakaisalakan ti tao, babaen ti nabunga a kinaberhen ni nainggasatan a Maria, ipaay mo kadi malakaman mi ti panangibabaet ti berhen, iyata kenkwana, na ikari kami nga immawat iti gubwayan ti biyag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, a makipagbiag ken makipagari ken ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken ni Moises nga ibagana kini Aaron ken kadagiti anak na nga ramaten da dagitoy asasao iti panang bendisyon da kadagiti Israelita. Binindisyonan na kayo kuma ti Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kuma ti Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kuma kada kayo ti Apo ket ikan na kayo itital na. Kinuna ti Apo, nubalik senda tinagan ko apang bendisyon kadagiti tattao ti Israel. Bendisyon na to ida. Ti sao ti Apo. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asi kakaasi. Tapno, maamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti biling mo amang isalakan. Agragsak kuma dagiti nasyon ket agkantada asi rarago. Tawan idumdumam iti panangukom mo, ken idaldalan mo dagiti amin na tattao ditoy lubong. O Diyos, daydayawen da ka kuma dagiti tattao, wen daydayawen da ka kuma dagiti amin at tattao. Benindisyonan na tayo ti Diyos, itanok kuma dagiti tattao iti amin asuli ti lubong. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi dimtengen ti tumutup a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Immay akas anak tinatawan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak. Ngarud, saan kan atagabu, nudiket maysakan nga anak. Ket gaputa anak na ka ti Diyos, itednaken ka dagiti amin nga addaken kuana, a maipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Iti Diyos
Ti Apo at dakuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose ket nakita da ti ubing anak kaidda iti kulloong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios. Gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti walong aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing. Ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay iti pannakainaw na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Happy New Year, Apo. Nyaman ti New Year's resolution yon. Maulit-ulit, di mo agbalbaliw. Mas asyanak kini Apo Diyos, dumteng ti New Year ka, mas asyanak kini Apo Diyos. Gasa mata bilbilyon nga New Year's resolution, awang pa'y pulos matungtungpal. Nunya launay data nga New Year's resolution, ay Apo, manipod tata, ag-diet akon. Intong December, limo magmat. Nagitay padak nga babatit, aglag-to da, handa mo timayag. Kaslaka bimatit tayo, limo nagbubukal mat. Natadata mo ila ponsyon, ti berbero ka na. Agsingsing po takon. Unang agun-unay nga number 1 nga marites, iji barangay da. Sumasyanak kini Apo Diyos no kastoy nga New Year nakaad ado nga resolution, nakaad ado nga promise, nakaad ado nga kari. Intayab mo ti kalay. Katatay mo agsuksukata kanya tiga inya mga tati pabarwak. Nya nga tamot ti pabarwak ko nagta napanak nagtugtugaw di igid ti baybay ta ay ayon tilap-lapat na ulimak pagpanunutan tatay sumipngat. Anya mo ti 2021 lumabasen mapandi 22 anya mo ti pabarwak. Aw maginatang ko nga baro para kanya. Nakaslakan niya yo ala nagado tatay maluman apo amin tricycle na ponpon no nya dagita panyuga gatangan apo nagado nga protas aglong soto mala dagita diyo makan postaan ngaki din tatay pa pampanunutek ta agsuksukata anya mo ti pabarwak kanyak ay nalagip ko ay wong gayam kastoy sa mo di last year nga inalak dayjay. Jitot beras ko si Pilyok, pinabarok. Oh, kita niya 1 year nan. Dakas jayaw. Nakasurvive 1 year. Iso nga sinukatagta. Wow, manibago mat niya. Malagip ko dahil si Pilyo, tot beras. Idi seminarista kami, kuna nakakuna di maysa. Amuyo titot beras ke 3 months sa laeng ke masapol nga masukatanen kunana. Kuna mo di maysa, oy for your information, 3 years na dato itot beras ko. No, madi ka pa. Talo nga baro atawon. Nausosar na. Kaya mupay man o kasanupay man. 3 years na kano jitot beras nan. May mayap mo dahil amok amarites dato di ayan me. Duduwa ngipon na amuyo titot beras na. Gipagpigadan da. Rama. In English, foot mattress ang atanay. Gipagpigadan wag tot beras duang rutingi pa nalan gipagpigadan ka patayaken na laeng jeung adaken ba ko nalpasen kas jaya. Naka-budget nya. Datoy tata New Year. Agpapanunot tayo. Anya ti mapabaro. Anya ti gasat nga umay. Sugor nga agpapaputok tayo, papanawon tayo ti malas.
Pabaruan tayo, tumultulan tayo, Chinese culture dito, hangad na tayo sa Bali. Kada tayo, ano nga bado? Oh, dama nakapulkadats nga kunakaon. Apo nagasgasat ka no, Diyos ko. Ti kano handam nga prutas dito bukilan. Nangalakat, inya ka mo, nalabaga ti bado. Inya mo, ano niya, ti connection natin, nalabaga nga bado. Pagpagasat. Iraryo man tayo, bulsayo, baka daman nagibulbulsa, barbarian. Ay, awan. Wow, cheque ka noon. Wow, sosyal. ATM ka noon, di imbulsadan. Nagadulagi tayo, kayat tayo. Aghanda, nagbubukal. Isugurod nga, nagbubukal tayo amin. Tiyan tayo, nagbubukal. Pingping mo, nagbubukal. BMW, bilbil mo, 8. Ala, nakadado. Nagado, di kayat tayo, tapno nagasgasat. Nagado nga kayat tayo nga pasamakan, tapno agbalin nga nagasat. Tatay pala aldaw, pinangiwatan, medyo ukid ta, nagado na labsak, agpaspasok ka ti tambot, so ti motor na, nagbalinda nga wabwab, tausan danton madamdama, jak amo no, nga tautak yung mawabwaban, kung kunag matatay. Lagag na bartek, nagpapataray, aglalumbad niya, kadidin to ta, utak mo mawabwaban ita. Nagado, businaan da ka no amin nga mabusina, kuna, bakit ka dagiti kabalay ko, hanggang agpagpagunin, Diyos ko no, nakangiw-ngiwat tayo. Nakaariwawat tayo kaslala. Trumpat ang iwat. Abay, masapol pa ilang. Naturalin. So nga kung kunang, apo, nakadado ka nga gasat-gasat. Nagadado ka nga dahil kayat tayong aramid. Lahang nga dakes. No agambisyon tayo. No kayat tayo ti agbaliw. No DJ medyo addamading ang makita tayo ti napalabas ka kayat tayo apabaruan, balbaliwan. Ay nasaya at launay. Awang problema dahil ta. Nya, awan problema day ta, nagsayaat no kayat tayo tagbaliw, kayat tayo bumanang amin. Wow, awan to ti ari-ari ti ayuda tata 2020 ton. Siyempre bumanang tayo aminan. Nya pa dagiti kayat yung nga pagbalinan. Awan ton ati, diya ka mo, awan ton ati. Awan ton nga ta mamunsyonan ta do mga takarkar ni tayo ton. Siyempre ado igatang tayo. Nagado di kayat tayo. Kung kunak mat, uray nga tano niya ti pagbadbadom, polkadats, red, uray no niya ihanhandam, nagbubukal, kaadwa, masapol nga, mano nga, protas ti jay, nagbubukal? Kitaan nyo, amuyo ka. 12, 13. Nakamu ka itaan. Uray no kanya dagiti ihanhanda tayo, uray mano apaputok, kada mano nga pangiwat tapno pumanaw ti malas, umay ti baro nga gasat. Kung kunakmat, in the end, si kanto pa'y laeng at imang pagasat ti bagbagim. Haang ka nga agrilay at tabang. Kita mo ni doktora ka, pwede mo, checkered mo, tatap no, check ka no dahita. Atap no, dagiti kanuma, nagbubukal ka, bariya, apay nga bariya, antay mo kayat ti bariyan amutan. Uray no mano nga bado, mano nga handa, mano nga, in the end, si kanto pa'y laeng at imang pagasat na bagim. Kunada nga rod, katap no, agbalin ka nga, atap no, nabalay giti biyag mo, kunana, be the driver, not just a passenger. Iso nga si kamo laeng in the end, da kayo mo lang nga pamilya, ti mangi drive, tap na agbalin nga nagasat, dayta nga pamilya. Da kayo to mo laeng ti mang pagbalin nga agbalay, dayta pamilya. Babaan ti aramid, no awan trabaho, ipapahatim ati agtrabaho, agbiro. No agbasbasa ka, ipapahatim ati agbasa tap no, umimprove, si kalat na ati driver mo, driver ti biyag tayo. Haang ka nga passenger nga, passenger nak dayta nga bado, passenger nak dayta nga paputok. Iso na mangidra-drive kanya tap no agbalinak nga naswerte, haan nga pulos nga agbalin akas jay. Datayo ati mangidrive, nagtrabaho ka tap no nagasat ka. Da paputok ko, oh gata nyo natural na paputok na jay. Makatawon nga nagpapaputok ka tap no dayo ka kunamot. No dayta nagtrabaho ka, saya atem, nagasat kalatang, no dayta,
Ikatindakan, o nagkakakasokan, gapula day tatrabam, tamo masinaya, at DJ driver ka agdungdung samot. DJ driver ka na umamatan. DJ driver ka agsasadot matan. Awan lata at mama ay na. Uray niya kung kuna tayo nga aramaten tayo nga pagpagpagasat, no hantay mo i-drive di bagi tulungan di bagbagi nga agbalin nga agbalaygi. Awan lata akakabsat, makatawan. Full of promises, nagado day tari New Year's resolution mo, impagkat mo ijay refyo, jakon mangmangan. Apaw. Kinukunak man nagday ka inton bigatan ay 365 days nga inton bigat New Year tumanan. Si kalata in the end si kalata ti mangi mangpagbalin nga nagasat dayta nga bagim. Taapaya ipapatim agayat ka si atom di agtrabaho aggagat ka agsalukag ka. Sa bagay na sa salukag dagiti adto ti parokya. Apa yan? No, adda na ipusan nga, adda ayuda. Wow! Naglalagto da amin. Adda nagungik. Apa? Lala na din. Urayan na. Nalalaga nga. Agas asog yala payagdan. Uray niya kung kuna tayo kakabsat. In the end, datay tulak taa. Ipapatim ano, kaya mo ti agadal ka Tama na yunan dayta no adda trabaho ipapatim Dayta pamilyam suportaram agsisinuporta kayo Haam mo nga iyas asa ti karuba, haam mo nga iyas asa iti gasat-gasat uri man kun addagin ginamol nga ibulbulsab. No di ka maagtrabaho, no di mo masaya aten. No di mo matlaingan dayta trabaho, anya nga ti gasat kanyam. Kakuna tayo, masapul nga, no si kati driver, amoy adda parokya nga nagyanak. Ado ti religion. Naduma-duma ti sekta. Uri dagiti sa bali nga sekta amoyo, di motorda, dumawdawat dati Santo Rosario, ikabil dalat nga pablisan, eja ayan ti motorda. They are not Catholics. Why? Mamati da di panangi, eja ka mo ti kuhada. Handa mo may explain, hangko mo may explain, at eja mamuna di panunot da. Kano si kati driver ti biyag mo, kunam kakabsa, kunatayo kakabsa, sino mo ti best passenger mo? Sino mo ti pasaherom? Tapno siya atem nga annadan ti agdrive, haang ka nga agdungsa, tapno napintas da jay panagdrive mo, mayat ti annayas ti biyag mo, awan sa bali, iso ti gasat tayo nga roday ta. Ni Apo Jesus, ati the best nga passenger mo. Iti pa nagdaldalyasat mo, ta si kati driver ti biyag mo, laglagi pa ang addalat nga nakasakay ni Apo Jesus. Haan nga dayta badom nga, anjak amon, anya dayta nga badom mo, gaputa ka barbaro, ay makatawon mang iso, badom mo to nagasat ka, kas ano linabaamon ta, nagbaliw ta badom di malas, dayta nga aldaw. Iso nga gaputa iso na ti driver datayo ti driver ti biag tayo kakabsat laglagi pen tayo nga anya ti rason nga apay nga saysaya atik ti agdrive. Apay anya ti rason na apay nga saysaya atik ti agbiag. Apay anya ti rason na apay nga agan nadak ay wanak ti trabaho. Ngamin adda ni Apo Jesus nga pasahero. Dadtoy likod da kadwat. Holy Family ko namon ani Apo Santa Maria. Inatayo. Tatangal daw, nga New Year tirambakan tayo, lana ira na laeng agbaliw ti tawon ngam tirambakan tayo, tata, ti kaldawan na nubigat, iso daya, the motherhood of Mary, Mother of God. Ni Apo Santa Maria nga inati, Diyos, Theotokos, kunana day jay niya. May sa kadagiti privileges ni Apo Santa Maria, nga awan kanya tayo iso na laeng. Anya day jay, perpetual virginity, nagsikog, han nga nadadaali kinaberhen na, motherhood of God, Theotokos, ina ti Diyos, gaputa Diyos ni Apo Jesus, assumption na ipangato nga, han nga nga si babagi kan si kakararwa, han nga nagpangato iso na adda another power nga nang ipangato ni Apo Santa Maria, assumption. Santo, di jay Immaculada Concepcion. Na ilaksid iti basol. Privileges ni Apo Santa Maria nga awan ti sabali, awang kanya tay daytoy. Kada iti kinaina ti Diyos, iso ti rambakan tayo tata.
Dito New Year na era na laeng new panagbaliw ti tawen ngam January 1 iso ditoy Motherhood of Mary, Mother of God. Iso dito tiramrambakan tayo no iso ti ina tayo italet tay king kuana dito buo nga tawen. Na bigbigan tayo no anya dagiti nagkurangan dila tatay nga tawen. Anya dagiti nagkapsutan. Anya dagitay nagkurangan. Anya mo dagitay grasya. Anya dagitay napintas nga naawat tayo nga masapol nga mapa-improve pay. Dagiti kayat tayo nga aramiden. Katatako na tayo, nagasat tayo kada kita patpatyan tayo. No nya dagita kayat yon. Barbarya kada kwarkwarta kada anya dagita kuhayon di altaryo bagbagas kada prut-prutasen. Ala no patyan yo nasayat ngem adda ko mga patyan tayo ni Apo Santa Maria ti ina tayo ni Apo Hesus ti kalasag tayo kadwa tayo iti panagdalyasat tayo manan dito nga tawen sinudo manan. Ti ko mga laglagipan tayo akang kanayon adda ni Apo Hesus nga pasahero tayo. Tunggal umaddang tayo laglagipan tayo adda ni Apo Hesus nga kadwa tayo. Di pa nagtrabaho tayo, iji man unag ti pagtaengan, adda ni Apo Hesus nga kadwam. Iti trabaho man, opisina, wano pagadalan, laglagi pam, adda ni Apo Hesus nga kadwam. No mabigbig tayo, nga da tayo ti driver ti biyag tayo, kaadda ni Apo Hesus ni Apo Santa Maria nga sa lukob tayo, ad nga pa ti biruken tayo a kinagasat. Nabigbigan tayo nga data ni Apo Hesusen, anya pala ti biruken tayo nga kung kuna tayo nga kinagasat. Bumanang? Alo? No dadumag na itid dayta kinabaanang apaya. No dadumag iso ti mangidurong king ka nga agbasol. Dita tartari gagayam no dadumag na kayat nga itid apaya baka delikado. Baka makadadael kanyam. Anya dagiti tartari gagayan tayo, kapya ti pamilya. Sika ati driver. Uray sika nakabasulan da, nagsaya atan mangyan ka pakawanan. Itugot mo ni Apo Hesusen, la agkapya tayon, buo nga tawen. Kinti agnanayonan Anya dagiti kayat tayo nga italek kanya natatanga tawen. Dagiti manan, ti maudi. No da tayo ti driver ti biyag tayo, laglagipan tayo, adda ni Apo Hesus kinapo Santa Maria nga karga tayo, haan tayo nga agmalas. Haan tayo nga maabak. Anya mo dagiti italag tayo tatanga tawen. Dagita bilbilyo hanyo pa balbalyan yon dagita nga resolution tangos osto dayta. Ita agpakutong hakton, agpakuakton apo. No adda na ilot nga bado mon hamo tari gagayan nga agpakutongan ta mausar mon to awan namnaman dayta padawat mon. Kada ito nga badok ti pagrukodak kumutongak to. Ya apo narunoten. Dagita haan napinpintas nga napinpintas nga ti pagbalbaliwan tayo, nukurang gitalek tayo, 2021 kini Apo Diyos, gapota ado tinang gunggun kanya tayo. Didigra, pandemya, virus, saksakit, panakaupay, naikat ti trabaho gapota nag-lockdown. No, ado dagiti nakaupayan, italek tayo king kuana nga napinpintas ko madayto nga panagdalyasat. Nagasgasat dahito nga panagdalyasat, ta mariina tayo ti panangarakop ni Apo Diyos kanya tayo, ta addangarod nga kadwa tayo, nga pasaheros tayo. No mariina tayo nga adda isuna, anya dagiti rumbeng nga italek tayo. Tatay, kakaasi dagiti nagbasa, kakaasi dagitay nagisuro, di da pa'y nagkikita. Ay, di first year high school nga estudyante da ito nagkikita da, gububan dan ton, barbasan dan ton. Nag-grade nga di da pa'y nagkikita, narigat. Ato da kita'y pamilya nga haan nga nakaawid, naparigsa tay launay. Ato da kita'y nagminatay nga di da man la naparigat tayo. Ato da kita'y karit, nga imay kada tayo. Ngumtat ta da ito'y umay nga tawen, numan pa'y kasjeti na pasamak, itultuloy tayo ti agtalek. Ituloy tayo ti agdalyasat. Haan nga mabalin nga, mabalin nga agsardeng tayo, diyan tilik kaong tibiyag tayo. Haan nga mabalin nga agsardeng tayo, no sa dinno nga naikibsong tayo.
Masapol nga umaddang tayo manan. Ituloy tayo ti umaddang. Agdaldalyasat tayo nga rod. Kati ko na tayon, ala, itap no, maurnong-urnong aminan, haanan nga ti pagtalkan tayo, dagito'y gasat nga kung kuna tayo nga external. Ituloy tayo tagdalyasat, in the end, sinon tumula pabasulan tayo, sinon tumula ti awardan tayo, nagbalay tayo, di tumula bagi tayo, no kas ano tayo nga nagbalin nga nasa lokag. Kas ano tayo nga nagbiag nga nalintag. No kas ano tayo nga nagbiag nga nakatulong kadagiti kakabsat tayo. Datayo nga rod, kuna tayo nga rod, datayo ti driver. Haan nga dagiti tinamnamaan tayo. Hala makatulong damat, ngam adda nga makatulong no laglagipon tayo, adda ni Apo Jesus nga inlugan tayo. Adda ni Apo Jesus nga pasahero tayo. Dadtoy abay tayo, kadkadwa tayo, no maaramid tayo dahi takakabsat, nagasat aday ito nga tawon. Daytoy ti kagasatan atawon. Alam no daytoy parokya tayo. No maimula tayo amin ti panunot iti pamilya, iti sisa, iti gimong tayo. Datayo ti driver adda ni Apo Jesus nga kankanayon di aramiden tayo, datayon ti kagasatan. Datayon ti kagasatan. Anya ti kuna ni Elizabeth ken ni Maria, sikati ay, ma'am kasasaukon. Ay, talo nga ari niya kunana. Da kay samo nakangag. Sika, tinainggasatan kadagiti amin nga. Apaya. Adda nga rod ni Apo Jesus, ejay. Tiyan na, ulitin tayo manan. Sika, tinainggasatan kadagiti amin nga babae, taapay kunana. Adda nga rod ni Apo Jesus, ejay, tiyan na. Kano adda kada tayo, ipanagbiag tayo, panagdalyasat tayo, adda ni Apo Jesus kada tayo, therefore naenggasatan tayo. Iso nga daytoy nga tawon, 2022, mangrugi tatarabi, aging gana no, kastoy tuman no next year, ay iso kataktuman jitot bras kumutan naenggasatan. Taapaya, datayo dadtoy ni Apo Jesus, laglagi pun tayo dayta. Dadta ni Apo Santa Maria. Sa occasional sa amon ni Apo Santa Maria kanya no optional samot. Ini piyesta na tata, ina ti Dios. Optional samot. Sa sa amon agrosaryo no, o sakbay ti misa kadata ni Apo Padi darsinyo, no awan ni Apo Padi, ay awan. Madia. Isuati number nga pasaheros tayo. So nga nagbiyahe ak dalata. Narigat no malipatak kaslala hanak nagtotbras. Malipatak ti Rosario, kaslahanak ko man nagrekso na nagdeodorant. Adda pang panunod kas dyan. Tapaya, iso, nga ti number 1 akalasag, numan pa'y agkara ikibsong, numan pa'y agkara iyabot, numan pa'y agkara itublak tayo, agtultuloy lat tayo nga panagdalyasat. Tano kayat yun, ti agbalin na nagasat, anya sekreto na, pasahiros mo ni Apo Jesus, si kati driver, hanggang isuda, hanggang agbalin nga remote control ti karuba. Nanya di ko nadan kay iso nakaupayam, ay awan bibibiyang dada kita. Sika, timangi turong jibiyag mo. Ha, sa bagay nya gamin ti bibiyang mo ta biyag ti kaarubam diya kamo man dati nga sakit tay nga Pilipino. Di mo pay maawatan ta bagim ka isuda ka mamuda. Apa yung ano daduma ka ma-trigger tayo kadagitay sa bali nga tao, haan ada tayo Ituloy tayo lata, uri na rigat Ni Apo Jesus. No data ni Apo Jesus, nagasat datoy nga tawanan. Ngam na inikat mo ni Apo Jesus, iti datoy nga tawan, daytan mangrugin. Kamalasan nga tao, iso day jay. Nya? No awan ni Apo Jesus tibiyag tayo. Nya ti kunana day jay, it is good if you have money in your pocket. Nya? It's better if you have Jesus in your heart, kunanan sa dayjay. Happy New Year. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ana Kristo.
bugbog nga anak ti Diyos, nagtaod ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtaod ti Diyos, silaw. Nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng ti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kas tamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga hapo yun mangmangted iti biyag. Iso nagtaod ti ama ken ti anak, ket pagrokbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat dimting manen ti panagbaliw ti tawen, kayat nasawen, baro anamnama. Dawaten tayo ti panarabay ti apo kada tayo, tapno paraburan na, dagiti kasapulan tayo iti inaldaw, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggen nakamkadi. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, tapno agtultuloy ti regta, kenanepda amang pabaro ti kagimungan, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti aggugubat a nasyon ken tribo, tapno iti panagdengegda, iti ebanghelyo, masamay da kuma iti mensahe ti ayat, ken agari, ti kapya, ken panagkikinnawatan, iti nagbabaetanda. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, ngagsagsagapa, itanyaman na sakit, tasapay kuma, iti daytoy a baro atawen, may paay kadakwada, tinabilbilig anamnama, ngagtalek, ti kinamanagayat ti apo. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo, met, ti kagimungan tayo, tamasurusuro tayo kumamet, ngarakupen, tinalinteg, napudno, kinainkapyaan na panagbiag, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti simyasi, ti Santa Ina nga iglesia, tapno mabigbigda kumati kinapudno, ken nagsublida ken Kristo, kumararag tayo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo. Adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Healing prayer for John Foy and Melanie Sheddy. Kumararag tayo. Apo dinggan na kam kadi. Apo mi a Diyos, babaen, ti kinamanagayat mo. Pinaraburan na kami manen, iti baro abiyag. Dawaten mi tatignayam dagiti puso mi amang ramid kadagiti akem asumangbay kada kami iti daytoy baro atawen. Dawaten mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi.
Mararag tayo kakabsatap no datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, sikati mangirugi, ken mangitongpal ti amin anaimbag, agragsak kami ita solemnidad ni nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ket isu ti pakairugyan ti pannakaisalakan mi. Ipaay mo kadi takastamet nga agragsak kam to, iti panaglakam mi, ti pannakaitong palto, daytoy matlae nga pannakaisalakan sa dilangit, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo.
Pudno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos. Ket idaydayaw da ka, ibunan nagda ka, ken itantanok da ka. Iti daytoy a piyesta ninenggasatan a Maria nga ina ti Diyos. Ta iso babaen ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbogtong nga anak mo. Ket idinto ta dinamet na pokaw ti sadya ti kinaberhen na, impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, gat konami adi agsarday. Pudno na Apo, biig ka akin na santo, ket sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagik, isa mayawat to, a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Daytoy di kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to, a maipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayen asi inanama ti panagungardan to iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sigakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Iyak na
Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia, ket kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo, iti napakumbaba, iti napnuan talek iti Diyos a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kaya mi. Cordero di Diyos, sa mangika, kadagiti basbasol sa malubungan, mga asika, kadakami. Cordero di Diyos, sa mangika, kadagiti basbasol sa malubungan, mga asika, kadakami. Cordero di Diyos, sa mangingkat, kadagiti basbasolti sa kalubungan, item ka nakaangkita, item ka ikapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, yung ti may sala, nga sa ong, paimbag tontoy kar.
iti second collection para kadagiti biktima ti Bagyo Odette. Kumararag tayo. Apo inawat mi asi aayat dagiti nailangitan na sakramentom. Ipaay mo kadi ta iparagpat dati agnanayon abiyag kada kami ken agragsak ti panangrambak mi ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti anak mo ken inamet ti iglesyam. Gapo ken Apo mi Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kadagitay ampay nakimisa Apo ken mabalin tayo pay makimisa no bigat iti oras ti alas 8 isunto ti misa tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Happy New Year Apo. Baga tayo man ti kaabay tayo, nagasat ka. Happy New Year. For the word that speaks is the
mercy on me. And I'll sing